Mi gente, ahora les voy a enseñar cómo suena el Lambo y les voy a enseñar un poco del motor V10 que tiene para que ustedes lo vean. Miren, enseñan un poquito el motor para que lo vean y déjame arrancarlo. Y así suena una bestia V10. Pero no, ustedes dicen que el Gallardo es de pobre. Pues yo soy un pobre muy feliz, mi gente. Bendiciones a todos, los quiero.